Kyompo, kyolokoto, kyotutu. Ko, bukane mhlobo wam. Bunjalo-ke ubomi. Yonke into esiyenzayo kweli phakade inemiphumela yayo. Nokuba siyenza, siziqeqesha, sizilolonga ekhusini okanye siziqeqesha esidlangalaleni. Kodwa iziphumo zawuthi zibone kwaye zigwetywe nangubani na. Khumbula ke, ikamva kaloku alifihli nto. Esikwenzayo namhlanje ngomso kuyawutyhilwa. Qaphela ke, phawula nawe isidanga utyhila ngaso namhlanje, ngoba ngomso sizawuvezwa. Andikugwebi, andikuhleki, andikuhleki, kodwa iintlelo zakho maxa wambi zibambisa amazinyo, zinyusa umnyele, zihlisa isidima nesithozelo. Kaloku wena mpukane mhlobo wam awuxhobiseki, awufundiseki, awucebiseki, kungoko ke usoloko ulixhoba leemeko neziganeko. Xana ndikucebisa usoloko usithi wena nyosi uzenza inzululwazi nobuchule, ubugcisa, ubuchwepheshe. Awufundanga kuphela neengcongconi, ngoba kutheni na zona zikhonza indlala, umnqweno wazo ukufa zihluthi, ngoku ntyumpa-ntyumpeka kwisitya sesityabeki, kubucimba sesomvumbo. Qabuka.